Hello lawmte, na dam tek uh hia? Tuni pen Delhi ah ka tun cil ni a zing ciang hi na maw. Sat cih tak mah saman khualum dan bel kigen zo vet lo hi mai. Delhi pen maw khua lum le la lum cih taka lum ina, khua dam le la dam cih ta dam e, khua hun hoih vet lo e tuanga. I mel khong zong hi bian buan in hoih vet lo in i ci, sa khong zong hoih vet lo e maw. No gam dang lama omte sanga ko Delhi lama te pen keu thel thul zaw. Tua hi na tuni pen DLF Mall of India a cihna pai ding hi na. Hia lawmten khedap khong lei nuam cih cianga maw, va pai ni le bang teng i ngai hiam a. Tulaitak hiah Nike showroom ah om ina maw, mi bang tam peuhmah i boot hoih khawng a om leh lei ding a ci. Hih teng pen game zone maw, kimawlna tuamtuam khawng om ei. Hih tengah Kawlgam Burma restaurant a cih khat om ei, va en dih ni, a lim peuhmah hiam ah va sin dih ni. Kikhak lailai ei, technical issue ci uh ina. Tuna mall sung teng vahvahna gim piantan gil khawng kial ina, coffee khawng, a chui khawng dawn ding a ci maw, pongmoh khawng ne ding. Blueberry Danish. Then we're gonna eat croissant. Guys, this is And here cappuccino. This is guys. How much bill? One, two, three, four. Acha, one, two, three, four na? En ve vua ka bill tung zo ha ta lua, khat nih thum li. Tuna lawmten van kisam a deihte khawng uh lei khin ina, ken bel lei kha ngei, mall sung khawng tam man lua ina maw. Ei sen tawh kituak lo e, en bo hia kha bang om ceu cau kei. Nop ci zezen e hia mall. En ve vua hia umna dai teng tungah pak dimin nop ci zezen en leu cin. So nice. Just butterflies. Yeah. Tuna inn ciah dinga lampi ah pai kik ta ina, tuni ka mall paina vua Snow Park a cih khat om e, tua Snow Park a cihna pen vuk huan suak dei ve mate, bang hileh vuk bekbek tua zep uh cina, tua pen kikhak e, khua lum lua ih cianga meibil khawng tam tung lua hi ding ahi ve. Tua ih cianga khak uh ina, tua bel en kha kong ina, ahi hang na khempeuh kimei, sum a om le om a cih dan hi, nop ci mahmah hi, tuni a ka paina uh bel. Tuna ciah kik ta ni le. Tuna inn tung ta ina, khuapi sung vah bel bangmah i hih lo hang kigim neng nang e maw, gamla veve, tuni a ka paina uh bang ka omna pan tai 20 val khawng hi na maw. Tuna nitak an khawng huan ta ni na, i an kam meh peuh kang ni ei. Zingsanga meh tui khawng om lai cianga hia bu an khin ta maw. Tuna hi an kam meh kang ding ina. Ken bel khat veivei hi an kam meh kan khawng peuh limsa lele maw. Tua hi na hia lo thang kang, lo thang san, an kam phah, ci tawm, mehza tawm. Tua teng tawh tawh ni ina. Tua teng hi ta ziau ei, i nitak an ding ki ready ta maw. Tuna ka puan sawpte khawng pen khep nai lo in inn khawng thang neng nang in lupna khan teng khawng maw, hi teng khawng hong khep ning ina, hite pen ka khualzinna khawnga ka silh silh teng hi na maw. Tua hi na inn puah khempeuh man ta ina, tuna nin tampi tak nei e maw, en vo ninte va pai suk phot ni. What's that? En vo, hi kel kong ka hon le ka khut langkhat a nin tawi ka ih ciah ka khut langkhat a ka hon le ka khut khawng tep kha gawp e maw, na sim pian zezen. En vo, hia tenga putek pa Pasian biakinn mai-ah Pasian bia kei. Tuna i nasep khempeuh khawng mantan kisil khin ina, an khawng ne khin ta ina maw. Tuna video edit ni ina, tuni vlog hi teng tawh mansak ni ina, ka vlog hoih na sak a hi le, muhnop na sak a hi le, video khawng like sak inla maw, hong follow nai lo na hi le, hong follow, video na sak manin lungdam, bye bye.